La bolsita mágica del bosque encantado. Había una vez una bolsita mágica que guardaba un secreto. Sonidos mágicos que vivían en el bosque encantado. Solo se despertaban cuando alguien escuchaba con las orejitas muy atentas. ¿Querés ver quién vive ahí adentro? Primero apareció el tambor. ¡Pum, pum, pum!, dijo con fuerza. Luego vino la maraca. ¡Cha, cha, cha!, bailando sin parar. Después llegó el triángulo. ¡Tin, tin, tin!, con voz de campanita. Y por último, el cascabel. ¡Chin, chin, chin!, como si hiciera cosquillitas en el aire. Cada uno vivía en su casita de colores. El triángulo en su casita color roja, el cascabel en su casita color verde, las maracas en una casita violeta y el bombo en una casita color amarilla. Pero a veces el bosque se queda muy callado. Shh. Cuando eso pasa, el duende silencio aparece y todos se congelan y no se mueven, hasta que un nuevo sonido del bosque se despierta.